Salutan al cio, Jenny. Vodie vi, dio, kai hodiam nocte mi iras al Redfern, kai Redfern simple estas urboparto proxime al urbocentro, se gine estas recte en la urbocentro. Do mi iros tien, kai mi rencontigios kun Kaja, kai post tio, mi pensas ke mi simple promenos circa la urbocentro, kai un momento, estas homo kiu staras recte apud mi, kai estas iom stranga, ĉar li simple staras tie kai rigardas min. do yes, mi iros al Redfern kai tiam ni promenas circa la urbocentron kai ni simple faros stultajn aferojn kune kai post tio mi vere ne scias. Nu fakte mi havas kunvenon, skypan kunvenon kun aliaj esperantistoj ĉi tie, do mi simple faros tion per la iPado kai kompreneble pro tio ke Kaja estos kun mi, ni simple kunvenos kune kun ili kai ankaŭ Kaja ankoraŭ devas aĉeti kameraon. Li ankoraŭ ne faris tion, kaj li promesis fari tion dum longe, ĉar li volas starigi sian propran videoblogon, sed jes, li ankoraŭ ne faris tion. Kaj jes, estas unu alia afero, mi preskaŭ forgesis, kiam mi balbutis. Kelkaj esperantistoj de tempo al tempo petas ke mi faru videoblogon pri demandu min pri io ajn. Do, morgaŭ mi intencas fari tian videoblogon. Do, se vi havas demandojn por vi, aŭ eble vi simple volas demandi min pri Esperanto, pri mia vivo, pri io ajn vere, simple skribu en la komentejon sube, kaj mi respondos al tiom multe da demandoj kiom eblas. Eble estos tro multe, eble ne estos demandoj, sed mi faros tion morgaŭ. Do, demandu min pri io ajn, ĉar se mi ne havus demandojn, mi simple sidos tie dum 4 minutojn kaj simple rigardos la kameraon dirante nenion. Komputila seĝo. Komputila seĝo. Kaj nun vi estas en mia videoblogo. Nu fakte mi ĵus alvenis kie Kaja estas, do li povas aŭdi nin. Do donu al mi momenton. Do mi ĵus renkontiĝis kun Kaja ĉe la Esperanto-domo kaj tiam ni pasigis eble 10 minutojn. Jes, ni pasigis 10 minutojn en konversacio kun komencanto el Brisbano. Tio estas interesa laŭ mi. Kaj nun ni iros por trovi kameraon, eble? Jes, mi ŝatus aĉeti kameraon. Bone, ni faros tion. Do nun mi kaj Kaja simple promenas de Redfern al Newtown, ĉar ni simple volas promeni, vere. Sed ni hazarde trovis la Shepherd Center. Mi ne scias ĉu vi povas vidi tion, sed ne gravas. Nu fakte mi konas tiun asocion, ĉar malgraŭ tio ke mi ne estas surda, kiam mi estis infano, mi iris al alia infanĝardeno, kiu estis verŝajne de la sama organizo. Kaj ĉiuj la infanoj ĉirkaŭ mi estis surdaj, kompreneble. Do eble tio fakte interesis vin poste en via vivo? Jes, sed mi fakte ne memoris pri tio ĝis mi jam lernis signolingvon. Kaj mi pensis, mi vidis reklamojn sur la televido pri la ĉefscena, kaj mi pensis, fakte mi iris, kiel la kac mi iris al surda infanĝardeno. Mi vere ne scias, sed tio okazis. Do ni nun iras al Aportoj por manĝi kaj ni diskutis tion, ke mi kaj Kaja spektis la filmojn de Vanege lastatempe. Do Vanege, se vi spektas ĉi tion, eble vi volas salti, ĉar ni diskutis la ideon, ke ni povas ensaluti en tiun Esperanto-mondon kaj krei kelkajn novajn konstruaĵojn. Ekzemple kacego. Yeah, ni volas krei grandegan kacon, sed kun nuboj ĉirkaŭ la kaco. Kaj estos kaskado sur la pinto de la kaco kaj simple elfluos akvon. Do ĝi estus granda, giganta kaco, sed mi kredas, ke Vanege ne estus feliĉa, se ni faros tion. Mi pensas, ke jes, ĉar Vanege verŝajne jam scias, ke ĝi estas glorega ideo. Estas bona ideo. Do, Vanege, se vi spektas, simple komentu sube viajn pensojn. Rigardu ĉi tion. Ĝi diras, ke ŝi kolerigas min, do mi batis ŝin. Kaj ĝi fakte estas oficiala reklamo de la registrado,
Kai Kaja, ĉu vi volas simple klarigu la reklamon? Nu, en la televida formo li batas sian koramikinon. Do mi kredas ke estas ŝia frato vizitas la koramikon kaj tenas lin trude al la grundo kaj tatuas sian dorson. Kaj tio estas laŭ mi ofenda. Yeah. Ĉar vi ne povas solvi violencon kun plua violenco. Yes, do la registrado ili kreas ĉi tiun reklamon por kompreneble helpi mildigi aŭ forigi atakojn kontraŭ virinoj de viroj. Kaj tio estas bona afero. Sed ili uzas perforton en la reklamo kontraŭ la viro por, mi supozas, ridigi lin. Yes, fakte. Yeah. Ĝi estas kvazaŭ ŝerco en la reklamo. Yeah, en la ŝerco vi vidas ke li, la viro kiu batas la virinon, estas tatuita de alia viro, kaj tio estas lia puno por bati la virinon, kaj tio estas oficiala reklamo. Do la solvo por atakoj kontraŭ virinoj estas tatui la viron kiu faris ĝin. Trovis librejon kaj nun ni eniras, ĉar eble estas Esperanto-libro tie. Ni ne scias, sed ni provos trovi ilin. Do, ni nun estas en la fremda lingva sekcio kaj ŝajnas, ke ili ne havas Esperanton, sed mi jam supozis tion. Estas la hispana, itala. Kiu vere studas la italan? Verŝajne mi aliros la grekan estron de ĉi tiu butiko kaj simple plendos pri la manko de Esperanto. Ni havas la plej bonan lingvon. Pek al ili. Ĉio okazas, ke ili ne havas Esperantajn librojn. Mi ne komprenas la stultecon. Kion kace vi volas? Nu fakte, antaŭ kvin minutoj, mi kaj Kaja simple sekvas la straton. Kaj tiam lia Tourette-sindromo atakas lin, kaj li blekis Katsumi! Kaj nun ni pripensas, kion signifas Katsumi. Kaj mi kredas, ke ĝi signifas krucigi la kacojn, sed kion vi kredas, ke ĝi signifas? Do laŭ Kaja ĉi tio estas balenhomo, sed laŭ mi estas simple ŝtelisto en la akvo. Sed kiel li volas forŝteli butik-sakon? Eble li estas butik-sakemulo. Sed kiel li naĝas? Eble li estas butik-sak-naĝemulo. Do nun mi kaj Kaja iras hejmen. Do Kaja, ĉu vi havas lastajn vortojn por mia spektantaro? Fek al vi. Diru denove. Fek al vi. Ĉu io ajn vere tio preskaŭ decidis uzi, eĉ Jiří volas aspekti pri tio? Do, ĝis Kaja. Ĝis. Mi ĝisos sur vin. Ja, ĝis. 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 Ne. Bone, iru kacen do. Ne, vi iru kacen. Katsulo. Fek al vi. Jes, ankaŭ mi estas iom pli bona. Do nun mi estas ĉe Rockdale Station, kaj fakte mi devas trovi mian edzinon, ĉar ŝi atendas min ĉi tie. Kaj ŝi atendas min ĉi tie, ĉar fakte antaŭ duonhoro ŝi estis en la urbocentro, kaj kiam ŝi venis al la stacidomo, kaj mi ne estas hejme, ŝi diris: "Nu, mi simple atendos vin ĉe la stacidomo, ĉar mi ne volas iri hejmen sola." Kaj mi povas kompreni tion, ĉar nokte povas esti iom timiga. Kaj mi simple devas trovi ŝin, kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton,
projekton, vi scias kion fari, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj katenos vin al la relo. Kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ ol mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig Robertson, G.B.Ante, Jacob, James Harland, jzknuckles, LaStranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.